En Japón, el Kintsugi es el arte de reparar lo roto con oro. En el poder de ser, hacemos lo mismo con nuestra historia. En la postura de la Esfinge abrimos el corazón con suavidad. No buscamos la perfección, sino observar nuestras grietas. Aquí el estrés se transforma en sabiduría. Cada respiración es ese hilo de oro que nos vuelve más fuertes y bellos. Tus heridas no son tu final, son tu mapa de sanación. Únete a nuestro círculo. Namaste.